Hola gente bonita, gracias por escuchar este video, espero que se encuentren bien, aquí todo bien, gracias por querer mejorar y desear ir por un mejor camino. La técnica que les quiero enseñar hoy es la técnica de relajación progresiva de Jacobson. Es un ejercicio que relaja mente y cuerpo. Nuestra atención se centra en nuestro cuerpo, músculos y así bloqueamos a los pensamientos que nos estén generando estrés o ansiedad. Durante el ejercicio tensionarás tus músculos por 5 segundos, sin tensionar demasiado para no hacerte daño, y después liberarás toda esa tensión. Es muy importante que regales tu atención al músculo que estás trabajando y que tu respiración sea constante, progresiva. Ahora vamos a empezar. Comienza encontrando una posición confortable, cómoda, puedes sentarte o acostarte. Escoge un lugar donde no interrumpan tu ejercicio. Si está cómodo para ti, cierra tus ojos. Respira profundamente por la nariz y exhala progresivamente. Siente ese frío fresco que entra por la nariz y el aire caliente que sale por la boca. Respira profundamente. Siente como tu estómago se infla lentamente de aire y al exhalar, siente como tu cuerpo empieza a relajarse. Ahora vamos a empezar. Sonríe. Haz una sonrisa de oreja a oreja. Tensionando los músculos de tu cara, contrae tus ojos, contraes tu frente. Mantén esa tensión en tu cara, en tu frente, en tus ojos por 5, 4, 3, 2, 1. Suelta. Súbitamente déjala relajar. Siente cómo se relaja tu cara, tu frente, tus ojos. Respira profundamente. Y exhala. Siente el aire fresco que entra por la nariz. Infla tu estómago y exhala. Haz una pausa por 10 segundos. Empuja tu cabeza para atrás, como si miraras para el techo. Siente la tensión que este movimiento provoca en tu cuello. Mantén esa posición por 5, 4, 3, 2, 1. Y ahora relaja. Relaja los músculos de tus cuellos. Respira profundamente. Siente como tu cara, cabeza y cuello están libres de tensiones. Los sientes más ligeros y relajados. Respira. Deja ir ahora todo el estrés. Respira en tu estómago y exhala. Deja salir todo el aire y el estrés por la boca. Haz una pausa por otros 10 segundos. Ahora cierra los puños y llévalos hasta el hombro. Contrae tus bíceps. Siente la tensión al contraer estos músculos. Mantén esa tensión por 5, 4, 3, 2, 1 y suelta. Libera esa tensión. Estira tus brazos, tus manos se sienten más ligeros. Lo estás haciendo muy bien. Inhala y exhala. Haz una pausa por 10 segundos. Ahora contrae tus hombros, como si tocaras con ellos tus orejas. Siente la tensión al contraer tus hombros y abdomen. Mantén esa tensión por 5, 4, 3, 2, 1. Y exhala.
Libera esa tensión. Siente ese aire fresco que entra por la nariz. Y exhala. Respira profundamente. Siente con cada respiración cómo cada uno de esos músculos se sueltan y se relajan. Haz una pausa por 10 segundos. Tensiona ahora tu espalda. Abre tu pecho e intenta de unir tus codos, pero no tenses demasiado ya que te podrías hacer daño. Siente la tensión al contraer tu espalda, hombros y pecho. Mantén esa tensión por 5, 4, 3, 2, 1 y suelta. Deja ir esa tensión. Lo estás haciendo muy bien. Inhala y exhala. Haz una pausa por 10 segundos. Siente cómo estas partes de tu cuerpo están relajadas y libres de tensión. Respira profundamente. Siente toda tu fuerza interior y exhala. Libérate del estrés, de la tensión. Ahora contrae los músculos de tu estómago y de tu pecho al respirar. Mantén esa tensión y el aire por 5, 4, 3, 2, 1 y suelta. Exhala. Saca todo el aire y la tensión. Respira. Y haz otra pausa por 10 segundos. Ahora contrae tus glúteos, piernas, colocando tus rodillas juntas, como si tuvieras una moneda entre ellas, que no dejarás caer. Siente la tensión al contraer tus piernas, tus rodillas y mantén esa tensión por 5, 4, 3, 2, 1 y suelta. Libera esa tensión. Inhala profundamente, infla tu estómago y exhala lentamente por la boca. Lo estás haciendo muy bien. Sientes cómo esa parte de tu cuerpo se libera del estrés. Haz una pausa por 10 segundos. Ahora levanta un poco tus piernas. Estira la punta de tus pies girándolo hacia adentro y curvando al mismo tiempo los dedos en tu dirección. Siente la tensión en tus pantorrillas y músculos. Mantén esa tensión por 5, 4, 3, 2, 1 y suelta. Suelta toda esa tensión en tus piernas y pies. Siente cómo tus piernas y tus pies se relajan. Respira profundamente y exhala. Haz una pausa por otros 10 segundos. Ahora apóyate con los dedos de tu pie. Mantén esa tensión por 5, 4, 3, 2, 1 y suelta. Suelta esa tensión de tus pies y de tus piernas. Inhala y exhala. Inhala y exhala. Ahora para finalizar, imagínate un viento fuerte, una brisa fresca de relajamiento. Inhala profundamente, siente ese aire fresco entrar por la nariz
que toca tu piel y exhala progresivamente. Siente cómo esa brisa fresca libera todo tu cuerpo. Tu cuerpo está más ligero, más tranquilo, está sin tensión. Respira. Siente cómo esa tensión, todo ese peso y ese estrés han salido de tu cuerpo. Sientes tu cuerpo más ligero, te sientes bien, te sientes feliz. Respira profundamente y con cada respiración te sientes más tranquila, más tranquilo. Te sientes bien, te sientes feliz. Ahora contaré hasta 5 y regresarás al aquí y el ahora. 1. Mueve tu cabeza lentamente de lado a lado. Mueve tu cuello lentamente. 2. Estira tus brazos. Muévelos de lado a lado. Siente cómo se sienten de ligeros tus brazos. Mueve lentamente tus manos. Respira. 3. Levanta y estira tus piernas, tus pies. Regresa nuevamente a tu lugar seguro. 4. Siente cómo se siente la silla o la cama en la que estás, en la que está tu cuerpo. Respira, respira profundamente. Te sientes bien, te sientes feliz. Te sientes libre de tensión, de estrés, de ansiedad. 5. Ahora toma una respiración profunda y abre nuevamente tus ojos. Sonríe. Tu cuerpo está sin tensión. Te sientes feliz. Espero que te haya gustado este vídeo. Gracias por darle like y gracias por compartirlo. Más adelante haré un vídeo en vivo con una modelo o un modelo donde podrás ver estas técnicas en vivo. Te enseñaré también otras técnicas para aprender a relajarte, para aprender a manejar el estrés, la ansiedad. Una linda semana. Saludos.